Aphrangsi pini nanglitum nelitum aphan pherangke amei nangkehang alamthe aputhak nanglitum ahin pen pi alamthe ne. Oh, kardom. Pini aphrangsi nelitum, nanglitum pherangke aphan achopha ateng pen nangpale thek apor aphrangsi nelitum nanglitum aphan akero lapen kardom pajir-iklo. Pini nelitum nanglitum aphan nangkehangpon nangkok mate pherangke aphan kehangpon nangkok alamthe abangke lahenlo. Non hetjong mate non along Karbi Anglong angkangpi social media along hur kechodut APHLC amahang kepathekmi pu patumi 17 arni Diphu rongsopi along mei kepado apot laso aputhaksi nelitum pini social media athengno mate rat athengno nelitum Howraghat LAC APHLC klembangphu neli Robising Ronghang General Secretary klembangphu lapen pu alangli Sonju Teron alangli ke Howraghat LAC along youth secretary lo lapen pu Teron Sangho. Pini nelitum Howraghat LAC ahin pen bangso alamthe rat aphan klardak pen kethanpon kangtung mate kepupon kangtung abangke lahenlo. APHLC, All Party Hills Leader Conference, laso a political party ke lake patumi le amahang kethek pu kalilo lake. Laso a party ke lake IAS retired officer ake J I Kathar sir si nangkejaponlo. Laso nangkejapondet pen bangso a party amen pen ingdeng kethom an nelitum election chepatedun-iklo. MP, MAC, MLA ako puthot MP. Ingdeng phli anlo. Lapen opposition sitame Karbi Anglong along political party do pusitame pini APHLC asong tangka poisa avepin pen sitame pini rat atum aning kangsam, rat atum kachini pen pini bangso a party, bangso asong along nangkacherap nangkachetodun ajok pini ongdung a vote longponlo non last MP election ahut sitame. Lapen non nangkeleji MLA election abangke APHLC asong Karbi Anglong along West lapen NC Hills pen East Karbi Anglong along throk MLA along pen long phli pho MLA a seat kehaiponji tame a chances dolo. Lapuson apor ahut pini BJP atum Team Karbi Anglong kejapon Tuliram Ronghang akehai alangli kaphere APHLC asong aphan. Pini ASDC atum aphan ta alangli avepon otponlo sitame pini ASDC atum ke APHLC along nangchedamdun-un-e dale. Nangkachedamdun-unji kali, kadokave arat ta theklonglo. Apotsi last MP election a result ke NOTA atum si hai dale ASDC aphan te. Laso apotsi pini ASDC atum aphan ta chiki dordesi pini alanglitum asap agent Team Karbi Anglong mate BJP asap agent akehai James Hanse lapen Peter Tisso lapen ari asangho atum alanglitum lakh lakh atangka kaike mar alangtum kejui kepajui. Halaso atum aphansi alangli non hatiar enponlo. Halaso hatiar ke-enpon ke pini APHLC asong aphan jongsi rat aphan pamanghu-he pulotangte non nangkeleji MLA lapen 2027 MAC election, council election ke J I Kathar kejapon APHLC asong si council charidetpo. Anlo pulotangte neli Tuliram Ronghang ke CEM ta longlelo lapen nelitum Team Karbi Anglong atum ke remdetpo pu laso kachephere amang chetheklong-et ka, cho thekthe jun thekthe laso kaphere ajoksi pini alanglitum aphan use lo, alanglitum aphan vepon enlo. Lasi dak ilitum rat atum kemanghu nangji thang athai ave. APHLC lake arnivang election apor, mate election apor kali sitame nelitum APHLC asongjapo asongjapi J I Kathar sir pen chenglok ladak kedo-an asongjapo asongjapi atum pini jerlo phirlo mate arnivang ningkreng barikha tomon arve herai pusitame kaike rat along nelitum klardak alam thandam. Pini kangchir kelang-ik pen tame inglong arlo, ha inglong angsok le, edonvet ahemtun le do tame hadak pali pen nelitum aron alam kethandam. Awareness kepidam ilitum Karbi mate inglong ason atum ejakom koson ma, ilitum kereng nangji koson ma, ilitum alongri kosonsi kacherai nangji ma halahei hu rat aphan kethandam, pini rat atum ta nelitum amohor le nangpangtheknon. Patumi jitu la BJP adalal Tuliram Ronghang kapinkhat vongbong atum ke lake alanglitum ke dalal lo, alanglitum amohor ke nanglitum ta theklongle. Theklongle, puke nanglitum ta chinilo, thedung thedung amei along tame arnivang amei meeting kevangbom tame lake APHLC a-leader atum aphan ke rat atum ta nelitum amahang, nelitum arajye ke nanglitum nangchini pame kali, nelitum keklem kedam. Apotsi ladak ke kemanghu nangji athai ave, lasi aphrangsi abangke rat aphan laso message si neli kepilo. Lapen hini a-message abangke APHLC pule alanglitum register kali, lapen laso register ke lake Society a-Act pen, 1860 laso Society a-Act pensi alanglitum ka-register kali Guwahati. Latum ke non political party, latum ke election thurthe. Tame dak neli kipudam kangtung abangke alanglitum pulo netum ke non political party. Non political party pulo tangte patumi amei ke alanglitum pi pusi politics alam ningje lo. Kopi pusi J I Kathar aphan sorsa lo, lapen APHLC atum ke lake original APHLC kali, netum helo APHLC pu. Ari nelitum ke J I Kathar kejapon APHLC ke lake political party APHLC. Athe dak India along ke kadokave ta chinilo. India adet along ke lake democratic ateng pen democracy ateng pensi det chari longji. Laso kematha apotsi pini J I Kathar sir political party amahang patheklo, All Party Hills Leader Conference, APHLC. Inglong arat do-an kachingrum a-platform lo pu amahang nangpatheksi pini ingdeng phli a-election chepatelo lapen rat ta vangbomlo. Pini hala patumi keningjevek atum ta chini, ladak India adet along ke election thurthe pulo tangte nangli komane akesung komane aheme jangre aphan kerapji, kopine hemprek alam pulo ba kopine akhei akesung longri akesung sitame pajok un-e kali pulo tangte hangjot jotji. Halaso ke kesung along kepajokji ke political a-party atum alongsi ajakong do. Halatum chini sitame, laso chinidet pen aphi sitame alanglitum kaningje ke lake kaningje bor-i. Mane gakhir ke akelok lo pu chinidet tame aki-ik pu kipudun abangke lake rat atum kroi thekthe. Lasi, laso apotsi kipu kangtung, lasi alanglitum ke register ta lake Guwahati under, lake jongsi political party election kethur a-party pulo tangte Election Commission pensi registration nangji Delhi. Ta alanglitum a-certificate langlo Guwahati lapen hala square for di scanner along ta check lo pulo tangte APLSC pu. Ta nelitum ke J I Kathar nangkejapon a-political party ke APHLC. Alanglitum abangke APLSC. Mane, alam abangke APHLC J I Kathar sir akeja along kepatikukdunji aphansi eklem tame arnam ke abangke nanglangdunji apotsi arnam si kepabohurlo a-registration along amen abangke APLSC pu pinanglo. Kepabohur dokoklo. Lasi non alanglitum aphan karju kangtung abangke lahenlo, jongsi nelitum APHLC aphan nangpulo, je APHLC atum ke All Party Hills Leader Conference pule pi apotsi APHLC only single party andelo keklem. Ari politics. Pini BJP amoto le kaprek, pini Congress amoto le kaprek, pini ASDC amoto le kaprek. Di, jongsi APHLC along vang pulo tangte ante pini Tuliram Ronghang BJP pen che-o pen ante APHLC along vang pen to election nangthurdun tha, nelitum welcome ji ke. Adim pekji ke nelitum. Ane vangve ke batai phli kachedan ta. Pini APHLC J I Kathar sir akemang ke lahenlo, constitution ateng pensi nelitum kam cheklem long nangji. Halaso constitution ke lake Bharat adet kechari aron along Karbi mate Inglong aso akhei aphan tame nangke, kechari aron nangkethik pido. Paragraph 20 ateng pen nelitum sai cheklem long nangji. Paragraph 2 lapen sub paragraph 7 ateng pen nelitum voter list selam long nangji. Ha? Netum ta Karbi atum ta khei kangthim. Netum inglong aso atum ta methang a-culture do, methang alam aki do, methang det kechari ke, kekim aron do, halaso aron ateng si netum det kechari long nangji pusi. Kema, pini BJP atum ke la kali. Latum ke all over India, ilitum khei aso aphan ke nangmatha apor ave, hala Tuliram laso akematha amen sai abang ke hala det pi atum along do. Pini kaprek Congress atum ta halaso det pi along kematha, halaso alongsi do. Ta pini APHLC asong ke pini khei aso, khei aso mate inglong aso reng nangji pulo tangte laso ateng pensi kam keklem long nangji pusi kematha. Kosonsi isivet along kang APHLC pu nangvang dunde pele pini Congress pen tame dak nangke-support dun pu mati, pini BJP pen tame dak nangke-support dun pu mati, jongsi nangke-support dun pulo tangte pini vang-et nangkok. Kevangve alamthe ke lahenlo. Alanglitum tame seat anghoi kachari ajoksi pini APHLC J I Kathar kaningje separate electoral kepinchong paragraph 2 lapen sub paragraph 7 ateng pen cheselam nangji pu hangkong aphi tame ano arjuje jale, arjulongle ason keman jale. Lasi, laso alam kepathe pen ke pini alanglitum, netum henlo APHLC original pu kachipudam ke lake therak meme alam. Kadokave ta chini. Political party, election kethur a-party lo pulo tangte, pini Congress atum ta election apor lo tangte chethurpo, pini BJP atum ta election apor lo tangte chethurpo. Pini APHLC asong ta election apor lo tangte chethurpo. Methang ideology do party. Jongsi APHLC aphan aning nangdok lo tangte pini Tuliram ta BJP pen che-o. Komane a-Congress along keklem abangphu bangphi atum ta che-o ra dak pini APHLC along vang-o. Ante pini nanglitum keningje kopi ha, APHLC asong ke only single party ansi klemchot. Are nelitum ta hangbomlo ke vang-o. Chesong ra penang, separate electoral pinchong lonang, Article 244A palong lonang, halaso Article 244A kepalong ta Sixth Schedule ateng pen ilitum chehangpon lonang. Lasonsi nelitum hanglo ke ante. Pi pulo vangvedet ante. Pilo methang ani aphan chematha rong ke. Laso pusi pini nelitum kipu kangtung abang lahelo, nanglitum jong hele, nangtirwa sitame pini Karbi Anglong arat atok ano arat sitame lulelo. Nelitum amahang, nelitum a-face, nelitum arat je nangpangthek-etlo Karbi Anglong arat. Kolosi APHLC atum keja ahok ma. Kolosi jo parni, tomon upe arve upe kangchir upe kalang-it upe inglong arlo. Lam tomo Karbi aphan atok ano arat aphan kethan kepachetang ma. Komat atum ma pu rat det atum ta nelitum arat je nangpangthek tanglo, nanglitum arat je ke nangtheklonglelang rat atum. Lapen non neli kipudam kangtung abang ke Karbi Recho. Pini Karbi Recho aphan tame ningje nangkokpo. Pini laso media through di pen. Pini Karbi Recho aphan hala Kheroni Phelangpi along Karbi tangte Karbi pu alangliphan kedo alo phaset ta halaso longle phelang pajok nangji, PGR VGR hala Sarthe Phangcho alongle Bihari atum cherai pidet hala aron re pen PGR VGR alongle cheraidet halaso akachesong along Karbi tangte Karbi pu laso akachesong amei along alangliphan kephahut ke alangli vang kethe. Patumi bang aphan kasorsa, bang keklem kedam kecholang durune, halaso aparty ama monit atum amei kepha along abangke pini Recho, Karbi Recho ta amethang asai che-o kang pen alangli dak Diphu rongsopi nangpadun nangkedun pen laso ameeting kachesorsa meeting along ke alangli nangdun the. Ta pini Karbi aphelang alongle phelang, pini Karbi adet ke pini Karbi alongri abang keche aso atum nangvirtanglo apot chingvai nang. Nang Recho, Karbi Recho ta nangchetongdun tha ho pu letter tokjir, kedo alo tokjir pen kepale ke pini Karbi Recho ta nangdun thekthe. Kopi a Karbi Recho lo? Nangli Karbi Recho pulo tangte politics le kepathe nangji kali. Bang ke nangkesorsa alam le nangli karju nangji kali. Nangli Karbi atum aphan kepachingri nangji abang. Pini Karbi alongle phelang virlo ma virve, Karbi ahoi virlo ma virve. Nangli longri nangli longpat kachelang nangji abang, nangli kacherai nangji abang. Ta pini nangli laso asai, laso aron abang ke chetengni bupsi, nangli pini politics kachesorsa. Halaso a-platform alongsi nangli dunjui ke nangliphan ta nangpinremlo Karbi Recho aphan ta ave. Lasi non kevangjilang abang ke nangli Karbi Recho pulo tangte Karbi Recho a-ot adur pen chedotha. Lahelo nangliphan Karbi Recho aphan ta pini neli nangpu kangtung abang ke. Lapen kethom, non la Peter Tisso lapen James Hanse, lapen inut dolang ASDC along leader kachekrong komat te, Daniel Teron. Kaike mat APHLC aphan lok joparni amek keplang an kecholang achinglu kachingmur ta osomar ason APHLC aphan lok nangtar ke. Lasi neli dak alanglitum bang kethom aphan kipu kangtung ke lahelo, Peter Tisso, James Hanse lapen Daniel Teron, alanglitum ke Arnam amen si kachi-ir. Pini Arnam amen kachi-ir pulo tangte Arnam ke kangthir-et. Pi apotsi nanglitum kachesorsa dunloklo? Pi apotsi bang keklem kedam kecholang dun un-e veret lo? Pini la bang kethom ta karjulong ateng ke UCF keklem kachepatirpi atum. Hala UCF, United Christian Forum along kachepatirpi atum pu. La alanglitum kemang ta lahenlo. Dak Karbi Anglong along Christian dopik. Kaprek kaprek pini Catholic, Romans, Baptist lapen kaprek kaprek a-Christian aro do. Halaso aro along ning kepachesosedetji, kepachesorsasedetji, kepachelangseledetji, laso aphansi alanglitum UCF ke-form. Christian do-an ning isipet kepadoji pusi alanglitum laso asai si keklemdun. Lapen amen ta Peter, James, Daniel lake Arnam amen lo kante. Pi pulote nanglitum hala Bible along ketok bang keklem kedam langdun un, langdun un-e ke kertang, bang aphan sorsa kertang, bang aphan khamkhe kertang, bang aphan ingthok kertang, bang aphan chethan kertang pusi hadak ketok. Ta pini alanglitum ke joparni pini J I Kathar sir aphan kesorsa lo. Joparni J I Kathar sir aphan mephi kekailo. Joparni kangton kangthilo. Lahenlo ma nanglitum UCF, United Christian Forum pu nanglitum laso a-members ke-endun ke. Pini J I Kathar sir akemang ke lahelo, Karbi Anglong along Sixth Schedule ateng pen Karbi mate Inglong aso atum jongsi chingthur nangji pulo tangte itum council along, council kechechar nangji aron abang cheselam vek nangji. Lahenlo kemang. Te pi pulo lake keheno dak akam ma, khei kepavir akam ma la. Laso apotsi pini nanglitum aphan nangpinremlo. Lapen dak Karbi Anglong angkang mate nelitum havar kehat along ke la nanglitum a-NGO lone, a-political party lone, ladak ke nanglitum ke nangli mang ke ma nangli mantune ta nanglitum ke ladak ke rong ta vang un-e. Lahelo nanglitum aphan neli pini dak social media athengno dak ke rat athengno nanglitum aphan klardak nangpu abang ke lahelo. Lasi neli kepadusi pini Karbi Anglong arat atok ano kadokave arat sitame manghu dun nangne. Ilitum kangchir hangjolo non. Pini ilitum kangchir hangjolo non, keduk hangjolo non ilitum. Ilitum alongle phelang arnivang nangkechi ilitum, asakuri arnivang nangkechi ilitum, anvan arnivang si bang kechi aso atum nangkechi, halaso along kechedam dunji ar asong jave. Ta pini methang ejan angbong kachesorsa, methang ejan angbong mephi kachekai, methang ejan angbong arnivang ron thama kedo, ladak Karbi Anglong along arnivang ta ahor le tun ta ikune. Lasi rat atum ilitum non apor ke manghu nanglo, Karbi Anglong along ke songja po songja pu do-o sitame pini J I Kathar sir nangkeja along songja po songja pi atum araje nanglitum ta nangpangthek pame kano. Nelitum kaike tame nanglitum along si dolo, rat along si dolo, pini pen chot kali, nelitum a kaike sitame rat aphan kepajokji ke nelitum APHLC asong J I Kathar akeja along, laso asong asongja po asongja pi atum henlo. Lasi manghu dun nangne don atum. Lasi alanglitum nangpinchong tap aling, tangka nangpaklang tap aling ke ilitum kroi nangne, kali pulo tangte ilitum virdet ko ilitum akesung thetangji. Si kadokave aphan ta choningrilo neli lam pading-olo. Si non APHLC J I Kathar sir kejaji laso ameipi non Thangthang achiklo January tarik 21 lo tangte dak Phuloni along rat ameipi dopo dak suri suri armu chetongji halaso arni ilitum kadokave ta chetong rak. Pini labang nangkejat tap NGO tangho, kopine self help group tangho pu lahei nangkepinchong tap ke ilitum akhei reng un-elo, ilitum aphan nangpamanghu tap, laso atum along ke ilitum akangting dun nanglo. Jongsi Karbi akhei ta akethang nangji pulo tangte, APHLC J I Kathar sir akejalo, ilitum ning isipet pen dolo nang. Lasi kadokave aphan, arat aphan tame la-an choningri ponsi neli lamthe pini la-an si ington-ik choklo, kok lo, kardom.